Dobry wieczór. Chciałbym pozdrowić wszystkich członków klubów Nestor animowanych przez Kaszubski Uniwersytet Ludowy, czyli naszych przyjaciół z klubu Nestor w Sierakowicach, w Gowidlinie, w Paczewie, w Stężycy i Węsiorach. No niestety okoliczności zewnętrzne nie pozwalają nam się spotkać, ale mam nadzieję, że po tym wykładzie, po tej prelekcji będziecie przysyłali do Dominika chociażby, albo do Suliny pytania i w kolejnych naszych spotkaniach będziemy mogli poruszać problematykę, która dla Was, dla Państwa jest interesująca, a związana z przeszłością, historią miejsca, w którym żyjemy, aby lepiej zrozumieć niuanse otoczenia, w którym wzrastaliśmy, w którym dzisiaj funkcjonujemy. Na dzisiejszy wieczór przygotowaliśmy temat zadany przez Kaszubski Uniwersytet Ludowy, a dotyczący 11 listopada 1918 roku. No, niedługo, bo jutro będziemy mieli Narodowe Święto Niepodległości. Z pewnością będziecie oglądali szereg filmów, programów w telewizji, może w jakichś mediach innych elektronicznych i niejedna osoba zada sobie pytanie, a co właściwie ten 11 listopada 1918 roku ma wspólnego z Kaszubami? Z miejscem, w którym funkcjonujemy, z miejscem, w którym żyjemy. Co wydarzyło się na Kaszubach 11 listopada 1918 roku? No, to jest pytanie trudne. I warto sięgnąć, poszukać odpowiedzi na to pytanie. Dzisiejszy wykład będzie właśnie poświęcony sporowi o Kaszuby 1918 roku. Oficjalnie od 1937 roku w Polsce, zgodnie z obowiązującym prawem, obchodzimy Narodowe Święto Niepodległości. To święto na Kaszubach przed II wojną światową obchodzone było tylko dwukrotnie i bardzo ciężko się przyjmowało, ponieważ miejscowi liderzy opinii publicznej, jak na przykład ksiądz Bernard Łosiński, proboszcz w Sierakowicach, byli przeciwnikami obchodzenia tego święta i nawet je bojkotowali. Ale żeby zrozumieć niuanse związane z 11 listopada 1918 roku, musimy sięgnąć do źródeł. Niedawno przeżywaliśmy perturbacje związane z liczeniem głosów w Stanach Zjednoczonych i właściwie to ze Stanów Zjednoczonych, z wyników wyborów, które miały tam miejsce ponad 100 lat temu, ze Stanów Zjednoczonych przyszły pierwsze sygnały w 1918 roku, że sytuacja nad Bałtykiem, na Kaszubach zmieni się. 8 stycznia 1918 roku prezydent Stanów Zjednoczonych, demokrata Woodrow Wilson, wygłosił w kongresie orędzie, które było właściwie takim programem politycznym, programem pokojowym Stanów Zjednoczonych. Woodrow Wilson został prezydentem na drugą kadencję, wybrano go w końcu 1916 roku. Szedł do wyborów z programem, że Stany nie przystąpią do wojny. Ale w momencie, kiedy ogłoszono wyniki wyborów, to już komunikował nieoficjalnie Ignacemu Paderewskiemu, ówczesnej gwiaździe kultury, celebrycie, najbardziej znanemu Polakowi na arenie międzynarodowej, to jemu już w 1916 roku Woodrow Wilson sygnalizował, że gdy Stany przyłączą się do wojny, będą upominały się o prawo do istnienia dla Polski. W orędziu ze stycznia 1918 roku, czyli wygłoszonym już po przystąpieniu Ameryki do wojny, Wilson w sławnym 13 punkcie powiedział: stworzenie niepodległego państwa polskiego na terytoriach zamieszkanych przez ludność bezsprzecznie polską, z wolnym dostępem do morza, niepodległością polityczną, gospodarczą i integralnością terytoriów tego państwa powinna być zagwarantowana przez konwencję międzynarodową. To był jeden z celów, do jakich Stany Zjednoczone chciały dążyć po wygraniu pierwszej wojny, wielkiej wojny z mocarstwami, z państwami centralnymi. Pytanie w kontekście kaszubskim jest takie: ludność bezsprzecznie polska i dostęp do morza. Te kwestie
w następnych miesiącach, w następnych roku były szczególnie ważne i drażliwe na naszym tutaj gruncie, na gruncie Kaszub, na gruncie prowincji, która wówczas nazywała się Prusami Zachodnimi i wchodziła w granice, znajdowała się w granicach Cesarstwa Niemieckiego. Taki był stan na początku 1918. Czyli Stany Zjednoczone jasno założyły, że chcą po wygraniu wojny odbudować państwo polskie. Znacznie wcześniej, bo już w listopadzie 1916 roku z projektem stworzenia państwowości polskiej, odbudowy państwowości polskiej wystąpiły mocarstwa centralne, czyli Austro-Węgry i Niemcy, którzy ogłosili w akcie 5 listopada 1916 roku odbudowę Polski właśnie w sojuszu z tymi dwoma mocarstwami. Ale tamta Polska założona przez Niemców, przez polityków austro-węgierskich miała generalnie opierać się, pewnie w ich założeniach, na ziemiach zaboru rosyjskiego, czyli na tym, co mocarstwa centralne zdobędą na Rosji. Z całą pewnością politycy niemieccy nie zakładali albo nie ujawniali takich planów w obawie przed własną opinią publiczną, żeby do tej nowej projektowanej Polski przez Niemców, Austriaków dołączyć ziemię zaboru pruskiego, tym bardziej nie przyłączyć do niego Pomorza Gdańskiego. Cały problem z przynależnością państwową Pomorza Gdańskiego, Kaszub, po I wojnie światowej, czyli od 1918 roku, brał się z tego, że teren ten był naturalnym pomostem Polski do morza. Jeżeli miała powstać Polska, projektowana przez aliantów zachodnich, głównie przez Amerykanów, to rzeczą naturalną dla aliantów zachodnich, dla Entanty po 1918 roku wydawało się, że jest uzyskanie przez ten kraj dostępu do morza, czyli możliwość udziału w handlu światowym, w wymianie międzynarodowym. Trudno było sobie wyobrazić, żeby duży albo średniej wielkości kraj, ale Polska była projektowana na 25 milionów ludzi, nie miał wolnego, bezpośredniego dostępu do morza i udziału w tym samym wymianie międzynarodowej. Taki kraj, gdy bez dostępu do morza byłby skazany na pośrednictwo swoich sąsiadów, a Polska nie zawsze miała sąsiadów do niej przychylnie nastawionych. No, z jednej strony Niemcy, z drugiej strony Rosja, już obojętne w jakim systemie zarządzanych, ale jeżeli miała powstać niepodległa Polska, to musiałaby mieć dostęp do morza. Naturalnym polskim portem, naturalnym portem dla Polski od wieków był Gdańsk. Państwo polskie praktycznie przez stulecia, przez wieki rozwijało się do rzeczów Wisły. I Wisła była naturalnym ciągiem komunikacyjnym, drogą handlową, która prowadziła do morza, która prowadziła do wymiany międzynarodowej, a u samego końca, u ujścia Wisły do Bałtyku, do morza był Gdańsk, naturalny polski port. Projektujący przyszłą Polskę przedstawiciele polskich elit nie wyobrażali sobie, albo mało który wyobrażał sobie to, że może powstać państwo polskie bez dostępu do morza, bez włączenia w jego granice Gdańska. Problem pojawił się taki, że zakładano, że przyszłe granice po wojnie zostaną oparte o granice etnograficzne, o to, jakiej narodowości ludność zamieszkuje dany teren. I widzicie Państwo tutaj mapę sporządzoną w oparciu o wyniki spisu powszechnego z 1900 roku. Kolejne spisy powszechne z 1910 roku przedstawiały podobny obraz. Zwróćcie uwagę, że na terenie Górnego Śląska, na terenie Wielkopolski, na terenie Kujaw dominuje Muttersprache, czyli język macierzysty niemiecki, a tutaj pod Gdańskiem, na zachód od Gdańska, mamy kilka powiatów o kolorze innym niż reprezentujący język polski.
1900, w 1910 roku Kaszubi jako swój Muttersprache, zgodnie z prawną, jako język macierzysty wymieniali język kaszubski. I teraz patrzmy na tą mapę w kontekście tego, co ogłosił Wilson na początku 1918 roku. Tam, gdzie ludność bezsprzecznie jest polska, tam ma być Polska i ma mieć dostęp do morza. Czy widzicie Państwo na tej mapie teren, który w tym bezpośrednio spełnia takie kryteria? Bezsprzecznie Polska i z dostępem do morza. To z kolei jest mapa przygotowana przez polskich geografów w oparciu o wyniki spisu z 1910 roku i widzimy, jak Polacy interpretowali rzeczywistość. Zaliczali automatycznie ludność, którą podawała w spisie powszechnym Muttersprache Kaszubisz, język macierzysty kaszubski, zaliczali automatycznie do ludności polskiej. Co ważne, na Kaszubach w drugiej połowie XIX, na początku XX wieku w wyborach do Landtagu, czyli Parlamentu Krajowego Prus i wyborach do Reichstagu w okręgu kaszubskim konsekwentnie wybierano zawsze posłów polskich. Kaszubi głosowali na posłów polskich i wśród nich był m.in. w 1908 roku ksiądz Bernard Łosiński, proboszcz z Sierakowic, twórca Banku Ludowego, działacz gospodarczy przed I wojną światową w dwudziestoleciu międzywojennym. Wojnę na wschodzie Niemcy wygrały. W marcu 1918 roku zawarto pokój brzeski, który pozwolił przerzucić oddziały niemieckie z frontu wschodniego, znaczną część tych oddziałów na front zachodni, gdzie latem 1918 roku Niemcy próbowali przeprowadzić ofensywę przeciwko Francuzom, przeciwko Brytyjczykom, przeciwko świeżo przybyłym oddziałom amerykańskim. Natomiast na wschodzie Niemcy wygrali wojnę. Okupowali znaczną część terenu wcześniejszego Imperium Rosyjskiego. Rosja obsunęła się w rewolucję bolszewicką, w wojnę domową i na tym terenie w wielkich połaciach Europy Środkowej to Niemcy rozdawali karty. To Niemcy stworzyli namiastkę polskiego państwa, administracji polskiej na terenach dawnego Królestwa Kongresowego. Stworzyli namiastkę polskiego sądownictwa, Radę Regencyjną, tą władzę administracyjną. I to oni byli rozdającymi karty w okolicach Polski centralnej. Tymczasem w parlamencie Rzeszy jeszcze w październiku, który obradował jeszcze w październiku 1918 roku, posłowie polscy, w tym Stefan Łaszewski, postać centralna na tej grafice, czyli poseł z Kaszub, coraz głośniej domagali się praw dla społeczności, dla mniejszości polskiej. Wiedziano już jesienią 1918 roku, że Niemcy jako państwo wojnę przegrywają, chociaż ich wojska znajdowały się na terytoriach państw obcych i but obcego żołnierza nie stanął na terytorium Cesarstwa Niemieckiego. Natomiast już gospodarka, społeczeństwo niemieckie nie było w stanie kontynuować wojny, tym bardziej po przyłączeniu się nowych sił, jakimi były Stany Zjednoczone i wyłączeniu z wojny się najpierw Bułgarii i innych sojuszników, w tym Austro-Węgier, innych sojuszników Niemiec. Już w październiku 1918 roku, czyli zanim Niemcy podpisały rozejm w Compiègne, kończący wojnę, już w październiku 1918 roku w Sporthalle w Gdańsku, czyli są budynki dzisiejszej Opery Bałtyckiej przy Alei Zwycięstwa, odbył się wiec zorganizowany przez administrację Gdańska. Podczas wiecu było kilku prelegentów, głównie wywodzących się z administracji, którzy podczas tego wiecu udowodniano
Takie były widocznie wskazania i taka była linia miejscowych tutaj władz niemieckich. Udowodniano, że Kaszubi nie są Polakami, więc kojarzono to z orędziem Wilsona i jego kryteriami i protestowano, to jest październik 18 roku, przeciwko przyznaniu państwu polskiemu Gdańska. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych pracowano koncepcyjnie nad przyszłymi granicami państwa. Po orędziu Wilsona specjaliści, eksperci amerykańscy, prawnicy, historycy, rzeczoznawcy z różnych dziedzin opracowywali projekty rozwiązań terytorialnych przyszłej Polski. I jeżeli Wilson mówił w styczniu 18 roku o dostępie do morza, to nie było jeszcze wiadomo, jak ten dostęp do morza będzie wyglądał. W czerwcu w 1918 roku w Sekretariacie Stanu, czyli w odpowiedniku naszego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, w Sekretariacie Stanu USA, opracowano memorandum, gdzie przedstawiono 3 warianty dostępu Polski do morza. Wariant pierwszy poprzez wprowadzenie Unii z Litwą, czyli poprzez mniej więcej takie granice jak po drugim rozbiorze Polski. Wariant drugi na skutek umiędzynarodowienia rzeki Wisły, czyli tutaj Polskę w tym pierwszym wariancie i drugim Pomorze Gdańskie, Kaszuby pozostałyby w granicach Niemiec. I dopiero wariant trzeci, przyznanie Polsce bezpośredniego dostępu do morza poprzez Pomorze Gdańskie, czyli uznanie, że Kaszubi, opowiadają się, ludność Kaszub to jest ludność polska. Państwo widzicie mapę, która jest załącznikiem do memorandum przekazanego przez Romana Dmowskiego, czyli prezesa Komitetu Narodowego Polskiego, tej reprezentacji Polaków, która była uznawana przez Francję, Anglię i pod jej auspicjami, można powiedzieć, tworzono we Francji w 1918 roku Wojsko Polskie, późniejszą armię Hallera. Tę mapę wraz z memorandum w październiku 18 roku Dmowski przekazał prezydentowi Wilsonowi. Taką wyobrażano sobie Polskę jesienią w październiku 1918 roku i do uzyskania takich granic chciała zmierzać znaczna część polskich elit związanych przede wszystkim z Komitetem Narodowym Polskim. Na tej mapie Państwo widzicie szeroki dostęp Polski do morza, Gdańsk, naturalny port, wraz z Elblągiem, mimo że ten teren Elbląga, tam niewielki był odsetek ludności polskiej. Co ciekawe, kiedy w 1918 roku, w końcu listopada, ogłoszono podział Polski na okręgi do przyszłego Sejmu Ustawodawczego, to wprowadzono, chociaż państwo polskie, które wówczas się rodziło, nie miało władztwa nad Wielkopolską, nad Pomorzem Gdańskim, to w tej ordynacji, pierwszej po rozbiorach ordynacji do Sejmu przewidywano, że swoich posłów wyśle ziemia lęborska, ziemia bytowska, Malbork i teren Powiśla, że swoich posłów w przyszłości do Parlamentu Polskiego wyślą również tamte obszary. Co wydarzyło się 11 listopada? Narodowe Święto Niepodległości. Zgodnie z tym, co w podręcznikach przedstawia się dzieciom, co pewnie 11 listopada we wszystkich mediach będą nam powtarzali, to 11 listopada przyjechał, czy władzę w Warszawie, nad wojskiem polskim, nad administracją przejął Józef Piłsudski. No Józef Piłsudski przyjechał do Warszawy, przywieziony przez Niemców z internowania w Magdeburgu. No, wypuścili go z konkretnym zadaniem, zlecili mu zadanie, on z tego zadania się wywiązywał. Przyjechał do Warszawy i stanął na czele tych struktur państwa, które stworzyli Niemcy. I pierwszym krajem, który uznał w ten sposób odrodzoną Polskę, tą niepodległą Polskę, który nawiązał z nią stosunki dyplomatyczne, była Republika Niemiecka. 10 listopada
ucieka Kaiser Wilhelm II do Holandii. Cesarstwo niemieckie się wali. W Europie, w Niemczech do władzy dochodzą ruchy coraz bardziej radykalne. Władze przejmują póki co jeszcze i utrzymują przez najbliższy okres socjaldemokraci, SPD. Proklamowana jest w Berlinie republika, ale na terenie całego Cesarstwa Niemieckiego już od końca października, od początku listopada dochodzi do wystąpień rad robotniczych i żołnierskich. Takie rady zawiązują się również na Pomorzu Gdańskim. Pierwsza Rada Robotnicza i Żołnierska powstała w Pucku. Stamtąd z tych miast północy rozlewa się ta rewolucja po całych Niemczech i 10 listopada również w Gdańsku na Targu Jesiennym dochodzi do manifestacji i zawiązania Rady Robotniczo-Żołnierskiej, w której skład oczywiście w Gdańsku weszli też żołnierze wywodzący się z Kaszub. Józef Piłsudski przyjeżdża do Warszawy i 11 przejmuje władzę, ale nie to było tego dnia najważniejsze. Najważniejszym wydarzeniem, poprzez które ten dzień przyszedł do historii świata, do historii Europy, było podpisanie zawieszenia broni w wagonie kolejowym w Compiègne pod Paryżem, gdzie Niemcy zdecydowali się poprosić, to podpisanie było wynikiem prośby Niemiec o zaprzestanie działań wojennych. Mocarstwa zachodnie w tym rozejmie podyktowały Niemcom bardzo ostre warunki. W znacznym stopniu rozbrojenie i wśród licznych pozbycie się znacznej części floty, okrętów podwodnych, lotnictwa, przykazanie części broni maszynowej aliantom zachodnim, ale na warunkach rozejmu z Compiègne pojawia się na kartach historii miasto Gdańsk wyraźnie. W tym rozejmie z Compiègne nie ma słówka o Polsce. Polska jeszcze na tym etapie tutaj nie istniała. To, co działo się 11 listopada 1918 roku było w Warszawie, było traktowane jako, że dzieje się na terytorium kontrolowanym przez Niemców za ich w pewnym stopniu przyzwoleniem. Ale 11 listopada 1918 roku alianci w artykule 16 zapisali: alianci będą mieli wolny dostęp do terytoriów ewakuowanych przez Niemców na wschodzie, już to przez Gdańsk, już to Wisłą, aby móc zaopatrywać ludność i w celu utrzymania porządku. Gdańsk dla rozwoju sytuacji w Polsce w końcu 1918 i w całym 1919 roku będzie miał bardzo wielkie znaczenie. Państwo kontrolowane przez Piłsudskiego, państwo rodzące się nad Górną i Środkową Wisłą było państwem zrujnowanym przez działania I wojny światowej. Rosjanie, wycofując się z Królestwa Kongresowego, ewakuowali setki tysięcy ludzi. Wywozili wszystkie zasoby, wywozili fabryki. W to miejsce wchodziła okupacja niemiecka i austro-węgierska, która traktowała te tereny jak tereny okupowane i też maksymalnie starała się je eksploatować. I ten teren Polski kontrolowany przez Piłsudskiego był terenem ogołoconym z jakichkolwiek praktycznie zasobów, a przede wszystkim nad tym terenem wisiała groźba głodu. Alianci zachodni chcieli po pierwsze poprzez zagwarantowanie sobie dostępu do Gdańska umożliwić transport żywności do Polski centralnej, tak, aby powstrzymać te ruchy rewolucyjne, skrajne, sprzyjające bolszewikom, a w drugiej kolejności w przyszłości rozważano zgodnie z planem Fosza, czyli dowódcy wojsk alianckich, Ententy, wprowadzenie tam wojsk, które mogłyby powstrzymać rozwój rewolucji bolszewickiej. W każdym razie Gdańsk będzie punktem kluczowym i ujście Wisły. Tymczasem przegrana Niemiec w wojnie i wizja tego, że za kilka miesięcy odbędzie się
konferencja pokojowa, która wytyczy nowy ład w Europie, zmobilizowała ludność polską zamieszkującą Cesarstwo Niemieckie, teraz już Republikę Niemiecką. Polacy zwołali do Poznania. Wszyscy Polacy z zaboru pruskiego, z zaboru niemieckiego wybierali swoich delegatów z poszczególnych powiatów i w dniach 3-5 grudnia 1918 roku w Poznaniu odbyło się posiedzenie Polskiego Sejmu Dzielnicowego. I on wybrał Radę Ludową na czele z komisariatem Rady Ludowej. To było przedstawicielstwo Polaków, które zaczęło domagać się od władz niemieckich praw dla ludności polskiej. Sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Z drugiej strony na terenach zaboru niemieckiego liczono na transport do Gdańska, do Polski, formujące się na zachodzie armii generała Hallera. 4 dywizje składające się po pierwsze z ochotników polskich, z Polonii amerykańskiej, Polonii kanadyjskiej, z Polonii żyjących we Francji, ale też z polskich jeńców wojennych. 4 dywizje ciągle formowane, uzbrojone przez aliantów zachodnich, przygotowywały się do wyjazdu do Polski. Tu Państwo widzicie ulotkę. To jest przykład wojny hybrydowej z przełomu 1918 i 1919 roku. Pierwsze doniesienia o tym, że w Gdańsku pojawi się armia Hallera, doskonale uzbrojona w czołgi, samoloty, w nowoczesną broń. Pierwsze plotki pojawiły się, informacje, już w połowie grudnia 1918 roku. Niemcy bardzo bali się pojawienia tej armii, która była uznana przez aliantów zachodnich za armię współzwycięską, współsojuszniczą, która walczyła u boku mocarstw, które wygrały wojnę z Niemcami. W momencie, kiedy wojska te weszłyby do zaboru pruskiego, sytuacja Polaków byłaby o wiele bardziej, mieliby bardzo poważny atut. To jest przykład wojny hybrydowej. Armia Hallera nigdy do Gdańska nie przypłynęła. Natomiast brało to się z różnych względów. Alianci zachodni do Józefa Piłsudskiego nie mieli zaufania. Trzeba przypomnieć, że jego dotychczasowe CV jako byłego rewolucjonisty, byłego działacza Polskiej Partii Socjalistycznej, frakcji rewolucyjnej, czyli takiego skrzydła dosyć radykalnego, tego, który dopuszczał się różnych wystąpień, dzisiaj byśmy powiedzieli działalności terrorystycznej, tego, który współpracował z Austriakami, z Niemcami. Czy do takiego człowieka mogli mieć zaufanie politycy Francji, Anglii, Stanów Zjednoczonych? Do człowieka, który zawsze kooperował z ich wrogami? Czy do takiego kraju mogli wysyłać armię, uzbrojenie, żywność i inne materiały? Nie. Alianci zachodni mieli zaufanie do Ignacego Paderewskiego. Ściągnęli go, sam zresztą przyjechał szybko z Nowego Jorku, ze Stanów Zjednoczonych do Europy. Po spotkaniach z politykami, kluczowymi politykami brytyjskimi i francuskimi, poproszony został o wyjazd do Polski. Paderewski postawił jeden warunek. Pojadę, stanę na czele Polaków, zjednoczę Polaków, a był osobą, która niewątpliwie cieszyła się uznaniem, szacunkiem, mirem wśród różnych partii, opcji politycznych polskich. Stanę na ich czele, ale pojadę do Polski przez Gdańsk. Nie było to przypadkowe. Chodziło o podkreślenie roszczeń Polski do Gdańska. I Paderewski przypłynął do Gdańska na brytyjskim, nowiutkim krążowniku Concorde. Tutaj Państwo widzicie obraz z tego krążownika w Nowym Porcie. Przycumował rano 25 grudnia. Dzisiaj wiemy, że Paderewski wówczas cierpiał na grypę. Hiszpanka. To jest okres, doba też pandemii
która panowała wówczas w Europie. Dzisiaj my też już wiemy, albo przypomnieliśmy sobie, jakie są obostrzenia z tym związane. No na szczęście Paderewskiego w Nowym Porcie na kwarantannę nie wysłano. Później kolejne repatriacje przybywające do Nowego Portu właśnie tam w Gdańsku przechodziły kwarantannę. Ale Paderewski jest witany przez ludność polską i udaje się, nocuje w Danzigerhof. To jest właśnie obraz z końca bodajże XIX wieku, początku XX wieku, głównego placu w Gdańsku. Po lewej stronie przy Bramie Wyżynnej widzimy najbardziej elegancki, kluczowy gdański hotel i w tym hotelu dochodzi w Boże Narodzenie do spotkania czołowych polityków polskich z zaboru rosyjskiego, z zaboru niemieckiego, między innymi Wojciecha Korfantego, który witał Paderewskiego. Następnego dnia Paderewski udaje się do Warszawy. Z Gdańska do Warszawy najkrótsza droga kolejowa wówczas i dzisiaj to przez Mławę. Paderewski jednak jedzie przez Poznań. I wiemy, do czego dochodzi w Poznaniu. 27 grudnia 1918 roku w Poznaniu wybucha powstanie antyniemieckie, przeradza się ono w powstanie wielkopolskie. 3 dni później w Gdańsku zawiązuje się organizacja wojskowa Pomorza w oparciu o struktury Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, Towarzystwa Jedność i z innych polskich organizacji. Na czele jej stanie lider Sokoła i jednocześnie też jeden z liderów ruchu młodokaszubskiego, dr Franciszek Kręcki, notabene handlowiec, bankowiec, prawnik. I to on będzie koordynował działanie organizacji wojskowej Pomorza. Poznaniacy, liderzy ruchu polskiego w zaborze pruskim nie pozwalają, zabraniają wybuchu powstania polskiego na Pomorzu, na Kaszubach. Doszli do wniosku, i słusznie zresztą patrząc, że to powstanie tutaj byłoby skazane na porażkę i nie byłoby też korzystne dla strony polskiej. Warto sięgnąć do mapy. Na wschód od Bugu ciągle stały oddziały niemieckie, armii dawnego Oberostu. Gdyby te 300 000 żołnierzy niemieckich chciało gwałtownie wrócić do ojczyzny, musiałoby przejść przez Polskę. Jedynym terenem, takim naturalnym terenem, poprzez który można było je ewakuować, to były ziemie Pomorza. Tak? Odcięcie tych oddziałów niemieckich byłoby zagrożeniem dla Polski. Po prostu mogliby Polskę kontrolowaną, ten część wówczas przez Piłsudskiego, zadeptać, wywrócić, doprowadzić tam do niepokojów. Ten kraj już i tak miał tyle problemów, że kolejnych nie potrzebował. Co ważne, na Pomorzu Gdańskim sytuacja wojskowa Niemców była zdecydowanie silniejsza niż, pomimo ruchów rewolucyjnych, niż w Wielkopolsce. Proporcje ludności na korzyść ludności niemieckiej tutaj były lepsze. No, morale wojska było słabe. Jednakże wybuch powstania wielkopolskiego powodował, że ludność niemiecka tutaj też czuła się jeszcze bardziej niestabilnie i zaczęły rozwijać się oddziały paramilitarne Grenzschutzu, które pacyfikowały, które starały się utrzymać jako taki porządek, ale też były narzędziem represji w stosunku do ludności polskiej. W styczniu 1919 roku wraz z sygnałami o wybuchu powstania w Wielkopolsce na Pomorzu w wielu miejscowościach również doszło na Kaszubach do niepokojów. Tak? Takie niepokoje były w Czersku, strzelaniny, obalanie, usuwanie władz niemieckich, w Kościerzynie, a w Gniewie, okolicy Gniewu, tak, władze niemieckie nad niektórymi terenami, lokalnymi społecznościami traciły kontrolę. I tutaj mamy przykład epizodu, który miał miejsce w Chmielnie, kiedy miejscowa ludność wygoniła wójta
i wprowadziła swoje porządki, natomiast sytuację opanowało dopiero przybycie Grędszucu i aresztowania. Prześladowania, represje były coraz częściej od końca 1918 roku stosowane przez władze niemieckie, administrację niemiecką w stosunku do ludności polskiej na Pomorzu. Paderewski przez Poznań w końcu dojechał do Warszawy. Po porozumieniu się z Piłsudskim przejął władzę nad rządem polskim. Jego funkcja to była oficjalnie prezydent Rady Ministrów. Wtedy jeszcze nie było konstytucji, nie było małej konstytucji. Odbyły się wybory do Sejmu Ustawodawczego na terenach kontrolowanych przez ówczesne władze polskie. I to jest Paderewski, tutaj to zdjęcie przedstawia, gdy Paderewski i tymczasowy naczelnik państwa udają się na inauguracyjne posiedzenie pierwszego po rozbiorach Sejmu polskiego. W momencie, kiedy władzę w Warszawie przejął Paderewski, mocarstwa zachodnie uznały istnienie państwa polskiego. To otworzyło drogę do uzyskania kredytów u Francuzów, u Anglików, u Amerykanów i otworzyło drogę do uruchomienia olbrzymiej pomocy materialnej, jaką do Polski skierowali głównie Amerykanie. Od połowy lutego 1919 roku przez Gdańsk do Polski płynęły tysiące ton towarów, przede wszystkim żywności dla głodującej ludności. To są zdjęcia z Nowego Portu, rozładunku tych towarów. Później również przysyłano inne zasoby, takie jak wagony, lokomotywy. Tego wszystkiego Polska potrzebowała. Na czele tej pomocy ratunkowej dla Europy, w tym dla Polski, stał Herbert Hoover, późniejszy prezydent Stanów Zjednoczonych, i w dowód tej wdzięczności za uratowanie setek tysięcy, o ile nie milionów Polaków od śmierci głodowej, później w Warszawie, przy krakowskim przedmieściu, niedaleko dzisiejszego Pałacu Prezydenckiego, nazwano właśnie skwer imienia Herberta Hoovera. Gdy ktoś z Państwa będzie w Warszawie przy krakowskim przedmieściu, proszę sprawdzić skwer Herberta Hoovera. Natomiast w Bibliotece Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk do dzisiaj jest dużo materiałów, sporo materiałów dokumentujących rozładunek tej amerykańskiej pomocy żywnościowej dla Polski. Ona szła sukcesywnie, po kilka statków dziennie wpływało do Nowego Portu. Tam było rozładowywanych przez dokerów, przy tym było zaangażowanych sporo ludności, sporo dokerów związanych z Kaszubami. I tam rozładowano to na wagony kolejowe lub na łodzie, na berlinki i spławiano Wisłą do Tczewa i dalej do Nieszawy. To jest bardzo ważne. Wybuch powstania na Pomorzu w końcu XVIII, na początku XIX roku z pewnością wpłynąłby, gdyby to doszło do tego powstania, wpłynąłby na te transporty żywności i ludność Polski ucierpiałaby w wyniku tego powstania. W styczniu, w drugiej połowie stycznia 1919 roku w Wersalu rozpoczęły się obrady, w Paryżu rozpoczęły się obrady konferencji pokojowej, która miała wytyczyć granice. Zgodnie z założeniami Wilsona miały być one oparte o kryteria etniczne, czyli to, za kogo deklaruje się ludność, do kogo chce przynależeć, te tereny będą do tego państwa należały. Na Pomorzu, na Kaszubach rozpoczęła się wielka akcja propagandowa. Z jednej strony Niemcy, miejscowa administracja, ciągle tutaj panująca, agitowały za tym, żeby ludność opowiedziała się za Niemcami. To jest przykład ulotki. Wskazywano jej, że w Polsce czeka was bieda, w Polsce nie będziecie mieli komu sprzedać swoich towarów ze swoich gospodarstw, nie będzie ubezpieczeń. Kto będzie subsydiował te tereny, które przecież dzięki Niemcom tak dobrze się rozwinęły? Porównajcie
jak biedna są te tereny polskie. Z kolei z drugiej strony liderzy ruchu polskiego podkreślali, chcecie płacić reparacje za Niemców, przecież wyście tej wojny nie chcieli. Podnoszono kryteria ludnościowe, w zależności kto liczy, jak liczy, po co liczy, na swoją stronę przedstawiał argumenty. W samym Gdańsku, to jest wiec z końca marca 1919 roku, w samym Gdańsku większość stanowiła ludność niemiecka. I to jest wiec, który w momencie, kiedy na konferencji pokojowej w Paryżu pojawił się projekt przyznania Polsce Gdańska, ten wiec zorganizowano w Gdańsku i ludność niemiecka wysyłała petycje domagające się pozostawienia Pomorza, Kaszub, w tym Gdańska przy Niemczech. Z drugiej strony Niemcy też mieli problem swój, wewnętrzny. Borykali się z ruchami rewolucyjnymi w samych Niemczech, ze stabilnością państwa. Co róż wybuchały rewolucje. Na początku kwietnia 1919 roku wybuchła rewolucja bolszewicka komunistyczna w Bawarii. W Gdańsku w początku kwietnia 1919 roku mieliśmy do czynienia ze strajkiem kolejarzy. Tutaj są wojska zabezpieczające, żołnierze zabezpieczający dworzec gdański. Był permanentny problem z utrzymaniem ładu wewnętrznego. Ciągle nad Niemcami wisiała groźba przetransportowania przez Gdańsk armii Hallera, która czekała we Francji od grudnia 1918 roku. Dyplomacja niemiecka sprzeciwiała się transportowi przez Gdańsk. Niemcy zezwalali, ok, możecie przewieźć armię Hallera przez Królewiec, przez Rygę, Lipawę, możecie przewieźć przez Szczecin, tylko nie przez jeden port na Bałtyku, tylko nie przez Gdańsk. Zdawali sobie sprawę z tego, że tak jak w grudniu 1918 roku przyjazd samego Paderewskiego, jednego człowieka, w otoczeniu 2 oficerów brytyjskich, był iskrą, która wywołała powstanie w Wielkopolsce i utratę Wielkopolski, tak wylądowanie, przypłynięcie do Gdańska doskonale uzbrojonej 60-tysięcznej armii Hallera byłoby iskrą, która by spowodowała wybuch powstania antyniemieckiego na Pomorzu i być może szerzej na pozostałych ziemiach zaboru pruskiego. Te powstanie Polacy mogli wygrać, ale bez armii Hallera nie miało ono sensu. Z drugiej strony ta Polska rządzona przez Piłsudskiego borykała się wojowała praktycznie z wszystkimi swoimi sąsiadami i miała poważne problemy z utrzymaniem porządku wewnętrznego. Walki o Lwów, nie mieli kogo wysłać na odsiercze Lwowa, to tam przerzucili oddziały z Wielkopolski, oddziały powstańców wielkopolskich, w których notabene w powstaniu wielkopolskim walczyło bardzo wielu Kaszubów, Pomorzan, oczywiście w oddziałach powstańczych. Na skutek tej palącej potrzeby z dobrze zorganizowanych oddziałów w połowie kwietnia w końcu porozumiano się z Niemcami i drogą kolejową z Francji poprzez terytorium Niemiec przewieziono armię Hallera. Transporty te trwały 3 miesiące i do Polski przyjechała ponad 60-tysięczna armia doskonale uzbrojona, która była jednym z filarów późniejszego wojska polskiego. Na przełomie marca i kwietnia w Paryżu zapadały kluczowe decyzje co do przynależności politycznej Pomorza i Gdańska. To wówczas, na początku kwietnia, dzięki podszeptom Lloyda George'a, premiera Wielkiej Brytanii, prezydent Stanów Zjednoczonych Woodrow Wilson przystał na przyznanie Pomorza Gdańskiego, właściwie Kaszub w dużej mierze Polsce. Dzięki temu uzyskała ona dostęp do morza i utworzenie dziwacznego tworum, jakim było Wolne Miasto Gdańsk, które miało być pod kuratelą, pod auspicjami Ligi Narodów. Miało ono znajdować się w granicach celnych Polski, ale nie miało przynależeć do Polski, nie miało też należeć do Niemiec. Takie rozwiązanie co do Gdańska nie było satysfakcjonujące ani dla Polaków, ani dla Niemców. To Anglicy, Lloyd George, Brytyjczycy
widzieli dla siebie okazję, żeby swoje interesy tutaj u ujścia Wisły do Bałtyku, czyli w miejscu, które jest kluczowym węzłem dla handlu polskiego, Brytyjczycy chcieli swoje interesy tutaj wzmóc. To na początku kwietnia do Wersalu jedzie specjalnie w sprawach Gdańska, specjalnie w sprawach Pomorza, Kaszub jedzie prezydent Rady Ministrów, tak? Jedzie Ignacy Paderewski, to jest jego legitymacja. Od stycznia delegatem polskim, oficjalnie występującym w imieniu państwa polskiego na konferencji pokojowej w Paryżu jest szef Komitetu Narodowego Polskiego Roman Dmowski. Drugim delegatem oficjalnie był Ignacy Paderewski. W Polsce natomiast władzę jako naczelnik państwa tymczasowo sprawuje też Józef Piłsudski. Na początku kwietnia dochodzi do zaostrzenia represji w stosunku do Polaków, którzy tutaj się aktywizują na Kaszubach, na Pomorzu. Podkomisariat Naczelnej Rady Ludowej w Gdańsku ze Stefanem Łaszewskim, z Franciszkiem Kręckim wydaje specjalną odezwę tłumaczoną na język francuski, angielski. Wysyła ją wraz z szeregiem innych odezw do Paryża, do polityków zachodnich. Po wioskach na Kaszubach i miasteczkach odbywają się liczne wiece. W każdej miejscowości praktycznej, gdzie jest jakieś środowisko polskie, kaszubskie, odbywają się wiece, które ślą petycje do Wersalu, do konferencji pokojowej domagając się przyłączenia tego terenu do Polski. Ale w tym czasie też niektóre środowiska polskie dochodzą do wniosku, że Gdańsk jest stracony. Mamy notatkę między innymi, która w całości przedstawia tę koncepcję federalistyczną, gdzie Józef Piłsudski myśli o Litwie, o Unii z Litwą, o federacji z Litwą, z Łotwą, o pójściu na wschód, a z drugiej strony jest gotów zrezygnować z Gdańska. W tym czasie, kiedy na Pomorzu, na Kaszubach mamy do czynienia z tym pisaniem petycji, apeli, wiecami, żeby ten teren trafił do Polski. W końcu, w połowie kwietnia do Paryża wysyłana jest delegacja ludności kaszubskiej. Ona jest otoczona, ta delegacja nieco legendą, obrosła legendą. W tej delegacji przecież był Antoni Abraham, który o rozwijanie tej legendy chyba sam później po latach, po powrocie zabiegał. W tej delegacji był też Tomasz Rogala. Jednakże decyzje wielkich mocarstw są takie, że ma powstać wolne miasto Gdańsk pod kuratelą Ligi Narodów. Znaczna część Pomorza Gdańskiego, 3/4 terytorium ma trafić do Polski. Polska ma utrzymać dostęp do morza. I te rozwiązania były bardzo niesatysfakcjonujące dla ludności niemieckiej, dla władz niemieckich na tym terenie. Jednakże rząd w Berlinie, władze berlińskie zmuszają miejscowe środowiska polityczne tutaj niemieckie do akceptacji postanowień traktatu wersalskiego i 28 czerwca 1919 roku traktat wersalski jest podpisany. Jego ratyfikacja nastąpi pół roku później. Niemcy ratyfikują ten traktat wersalski dopiero na początku stycznia 1920 roku, ale już po samym podpisaniu w kilku miejscowościach na Kaszubach dochodzi do obchodów uroczystości odrodzenia Polski. I tak jak mieliśmy przed chwilą opis represji, jakie spotkały Chmielan, mieszkańców Chmielna, to tutaj z opisów wiemy, że te wozy odświętnie udekorowane na rynku w Kartuzach, na obchodach, na uroczystościach odrodzenia Polski z lipca 1919 roku, to są wozy z Chmielna. Ta euforia udzielała się ludności polskiej, a odwrotnie, proporcjonalnie smutek, apatia i poczucie goryczy przegranej
dotykało ludność niemiecką, której przedstawiciele, urzędnicy coraz częściej decydowali się na to, żeby te tereny opuścić. Powrót państwowości polskiej na tereny Kaszub był wyglądany, patrzono na to z nadzieją i na przykład notatka delegata rządu polskiego do Gdańska, Mieczysława Jałowieckiego, pokazuje jego spostrzeżenia z lipca, czyli ponad 2 tygodnie po podpisaniu traktatu wersalskiego, jak ciekawie opisuje środowisko polskie na Pomorzu, środowisko polskie w Gdańsku i wskazuje, jak wielkie nadzieje, niestety później po części zawód. Te nadzieje nie znalazły pokrycia w rzeczywistości. Ale zanim państwo polskie przyszło na Pomorze Gdańskie, na Kaszuby, musiało minąć jeszcze pół roku. W Wielkopolsce z ochotników, którzy tam się przedostali przez zieloną granicę z Pomorza Gdańskiego, utworzono Kaszubski Pułk Piechoty. 23 października 1919 roku delegacja ziemi kaszubskiej na czele z posłem z Kaszub, wojewodą pomorskim pierwszym, Stefanem Łaszewskim, udała się do Belwederu, do siedziby naczelnika państwa i poprosiła o objęcie patronatu nad Kaszubskim Pułkiem Piechoty. Miało to wielki wymiar propagandowy przede wszystkim. Z jednej strony z pewnością chodziło o to, żeby zainteresować Piłsudskiego, naczelnika państwa, problematyką Kaszub, problematyką Pomorza, problematyką morską i skierować jego uwagę również w tą stronę. Z drugiej strony to Pułk Kaszubski miał w styczniu i lutym 1920 roku, czyli po ratyfikowaniu traktatu wersalskiego, przejmować pokojowo, jako ten pułk Wojska Polskiego miał przejmować tereny przyznane Polsce na Pomorzu. I tak było. Tu zgodnie z protokołem, zgodnie z ustaleniami, praktycznie bez wystrzału, w pełnym entuzjazmie ludności polskiej w styczniu i lutym 1920 roku władze polskie, Rzeczpospolita, przejmowały kontrolę nad poszczególnymi gminami, poszczególnymi powiatami na Pomorzu, na Kaszubach, aż do zaślubin Polski z morzem 10 lutego 1920 roku, a w tym czasie do 9 lutego 1920 roku Gdańsk został opuszczony przez oddziały niemieckie. Ich miejsce zajęły oddziały francuskie, oddziały amerykańskie i brytyjskie. Przybył przedstawiciel w lutym 1920 roku Ligi Narodów i 15 listopada, czyli 100 lat temu, 1920 roku proklamowano wolne miasto Gdańsk. Twór, którego ani Polacy, ani Kaszubi bynajmniej sobie nie życzyli, do którego istnienia mieli szereg zastrzeżeń, jednakże na tym etapie to poprzez Gdańsk Polska mogła prowadzić, tylko poprzez Gdańsk praktycznie, Polska mogła prowadzić wymianę w handlu morskim. Na koniec warto pamiętać o 3 postaciach przynajmniej, które są z całą pewnością nieco zapomniane, a które przyczyniły się do tego, że w 1918 roku ludność polska na Pomorzu, na Kaszubach dobrze się zorganizowała i prowadziła skuteczną politykę. Tak? Poprzez zabiegi polityczne, akcje organizacyjne, protesty, wywieranie pewnej presji też doprowadzili i grę do dostarczania argumentów polskiej delegacji na konferencji w Paryżu doprowadzili do tego, że znaczna część Pomorza Gdańskiego bez rozlewu krwi, bez zniszczeń trafiła do Polski. Kluczową postacią jest Stefan Łaszewski, ostatni przed I wojną światową poseł z Kaszub do parlamentu, do Reichstagu, do parlamentu Rzeszy. On później w 1919 roku został pierwszym wojewodą pomorskim i tworzył administrację polską
na Pomorzu. Następnie był pierwszym prezesem Naczelnego Trybunału Administracyjnego w II Rzeczypospolitej. Pomorze i Wielkopolska miały sądownictwo administracyjne. Tak? Ta nieco odmienność prawna Pomorza i Wielkopolski, dawnego zaboru pruskiego, dawała o sobie znać w II Rzeczypospolitej. Kolejną postacią, którą tutaj widzimy, która była liderem ruchu polskiego, była szefem naczelnym, prezesem Rady Ludowej, Polskiej Rady Ludowej w Gdańsku, liderem gdańskich Polaków był Józef Wybicki, lekarz, dobry gdański lekarz, i to on stał na czele ludności polskiej w Gdańsku. I co ważne, to on 10 lutego 1920 roku na dworcu w Gdańsku podczas postoju pociągu z polską delegacją jadącą na zaślubinę z morzem do Pucka wręczył generałowi Hallerowi pierścienie, obrączki, które posłużyły do zaślubin Polski z morzem. I warto pamiętać, że na tych obrączkach w części wewnętrznej wygrawerowany jest 10 luty Gdańsk-Puck. Te obrączki zostały sprezentowane przez gdańskich Polaków i Polska z morzem 10 lutego 1920 roku została zaślubiona obrączkami podarowanymi przez Gdańszczan. To był też symbol, tak? To miało nawiązywać do tego, że Polska nie zrezygnuje z ubiegania się o prawa do Gdańska i Polacy miejscowi też będą chcieli tutaj w tym pośredniczyć. Józef Wybicki po lutym 1920 roku przeprowadził się do Torunia, gdzie była siedziba tworzonego województwa pomorskiego, i był pierwszym po I wojnie światowej starostą krajowym, czyli odpowiednikiem marszałka województwa, stanął na czele samorządu województwa pomorskiego. I trzecia postać na tym zdjęciu to Franciszek Kremski, pochodzący z Bożestowa pod Chmielnem. Jego rodzice założyli bank ludowy w Kościerzynie, działający dzisiaj pod marką Banku Spółdzielczego w Kościerzynie. Wysłali syna na studia prawnicze, zrobił doktorat, specjalizował się w bankowości, zrobił doktorat w Heidelbergu. Wrócił do Gdańska, był związany wcześniej z filomatami pomorskimi, był jednym z ich liderów. W 1910 roku stanął na czele Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Gdańsku i je reaktywował, ale był przede wszystkim bankowcem, działaczem gospodarczym. W 1918 roku, gdy wrócił z frontu, stanął na czele konspiracji działającej na Pomorzu. Odpowiadał w polskich strukturach za dwa sektory, za sektor finansów i za sektor wojskowości. Po 1920 roku został w Gdańsku. W sierpniu 20 roku przyczynił się do powstania w tym mieście struktur harcerstwa polskiego. Był działaczem licznych organizacji kaszubskich. W 1939 roku aresztowany przez Niemców, przez hitlerowców i rozstrzelany w pierwszej grupie działaczy polskich zginął w pierwszej grupie działaczy polskich w Sztuthofie. Jego symboliczny grób jest na cmentarzu na Zaspie. Pomorze Kaszuby dały w Polsce w 1920 roku to, czego ten kraj najbardziej potrzebował. Teren był niezniszczony gospodarczo, stał na wysokim poziomie rozwoju cywilizacyjnego, kraj zasobny, jak tamte warunki polskie, w żywność, i kraj, który przede wszystkim region, który dawał przede wszystkim możliwość dostępu do morza. Tej szansy Polska nie mogła zmarnować. Opowiedzenie się w 1918-19 roku Kaszubów po stronie Polski dało jej dostęp do morza, czyli niezależność gospodarczą. Dziękuję członkom klubu Nestor. Jeżeli macie Państwo jakieś pomysły, pytania, wątpliwości, to śmiało możecie przysyłać tutaj do Dominika, do Suliny. Jeżeli jakieś z tych zagadnień chcielibyście w przyszłości pogłębić, to czekamy na sygnał, a kolejny wykład będzie
Osobie, której utwór przy okazji 11 listopada co roku jest często śpiewany. Kolejne spotkanie będzie poświęcone Józefowi Wybickiemu, ale temu, który był jednym z pisarzy politycznych epoki Oświecenia, tego, który zapisał się przede wszystkim w historii jako autor pieśni Legionów Polskich we Włoszech. Ale to już w następnym nagraniu.